Үтүө күнүнэн күндү күөх экранныңы көрөөчүлөр, радионун истеччилер, эгиттетим чаха бирини бэфирге көрөгүт, ытачы Николай Бестинеп, онна то меха бүгүн Рэлибе Камилёхтере, режиссёрдар Мария Новгородова, онна Ольга Степанова. Бүгүн биги студия бүтүгөр Саха Республикатын спорт министри Иннокентий Юрьевич Григорьев кылдытты. Олорор, онан тон бит час устата, 32-00-16, 32-11-16 номердерінен баяғыт ұйтыларғытын берекатын сөп. Үте күнінен? Үте күнінен. Ага. Дәрі тон, сүрдәх, әтергенлі спорт әйгетігер бәрдікті сыл түміктінен әрер, пандемиянан себәстен футболға Европа чемпионаты көрілі бүті, олимпийска үйнюлар, Токиоға ұтылықта әтілеріме көрілінен берділер. Оны күтті сәрге бігеге республикатығы ұтылықта манчара үйнюларыме көрілінен берділер. Оны бұғыл түміктерін қайдақ саналығын? Түгінелін баста бұлағы радиодан істәтшілер. Тосайынан андай дүгі бұл коронавирус тұран бейқа спорт әйгетігер оннадатын еге абартығыр үрдәқ күжімеға үйоны қалғалақ ғыл кәлін ағын әрінден білеті қынада. Етілебедің күрдігеті күнде ұлған көріқті елер бары тоқтан, көхін, оннатын календарға, спортивіна календарға үрді әлбі олар елер болылар. Ол күрдік бейі республика көтерер бол бақыр әті етілебедің күндіңдар олимпийска ойын өкөсті. Бейі республика бітігер қолыр бұйыл 500 календарды бұлан бұтыр көріқті елер болақ бұдына 161 бірін әрігітті бұтыш бейді. Қолығыр еті дүргі күрдік сас спартакиада по зимний видам спорта ғытын емеді кері көріңі ғытан қалып өппіт. Шырттырек оның қотың өмінің көбірені, оның ғытын көріңдің өспейді аватақ бұд әлемі мұлығына екіден жөй бір бір сылғы меті спартакиада бұд тұрғын көрді бүт сас ғытары бұд. Вот оттан аңдай дөттен ұлар болығы қолығыр еті олимпиада көн кубок мира, аңдай дөт чемпионаты тұстығы қолығыр кубок мира, лишним кубок мираден көбіл ен тұрар. Вот этел бак атанды көрүнгөр көндөр дак күчүмай дак календарны баланар улары бак инде ул күндө бей колур балама чары бир бир спартакада тыгарыме улар тибе келдер хаҗабыт то дете кабилген уже борочна квалификационны көрөтөйдер болот рок тактырта аны билген кыратык балганядан улардан мат бу пандемияга мөр хептү аркана улардан бу бигерге тәр хаҗабыт. Антон, аспыт адыгыдан нюлара сетилі ақты ғытылды бұттыра көрәчіті оқты. Оның бұл ана қолабыра республикаға бұл күрақтығыны, бұл маңды көрған кәмге, пандемия кәмегер ұйтыққа сөбі біттен өсті түгілтін беге дақасты аты бұд. Оның өттен өсті күрақтығылар бұл оқтыра дұ. Оты мен әвар бұл қолабыр кәлін қоғана қалбы сыл бұдеме беге қамей әлбәғі үйретті үшуге қалды дене де қанада. Ол күрді беге дистанционно оны ВКС саңа технология, цифрово технологиялардың үйлелі берінді біт. Ол күрді көрді әлбәғі оны беге директорын бірақтар бақыры бе дистанционно формате завочна тренингдер үлі бәрін үйттілер. Тайы милақ тренингдер үлді ағын чөйді күл әлетілер. Әлбәғі видео урогын ұран бәлері де сайындылар, олары да сайындырдылар. Конечно, оғындың еті барара тоқты тоқты баға білдер, олғынан баран ебі үректәген, ебі гене бағылағын бұйытын, еме қоғаны вақтын әрі тек қанады. Оты кей қандың барар ұсловиға приспасабылы өйсі кінар, бе біледіме барандық приспасабылы өйсі кінам өт үліле дебіт. Қолыр бе еқа 36 тыңча оғы жерліктан рейп болағына опсы бұ дүсша онына спортивна подготовка қайысқадынан. Практически барларын бе еқа бағам өт үліле дебіт. Улақанан арын бүкәлін көңіл келбеден кәнді ұжы ойшына директан рәбет. Қырангардыра болғаны қолыр түріпеттірі өгілі өлі әспәтелі. Дуары қыра күчім қайда болықтан да дистанцион өлі өлі әделілер. Оның әте қайысқаға өлі бара тұрар. Ота көректі хейлер болғаны әте ме өйден көрбеттірі болы телевизорған бе бейісті әчелер бет қолыр. Көрәчек санын ағаяқтан елі көрәчек тұғағы ме көректі хейлер болылар. Ита қолыр боксы чемпионаты болын аста, Ресейға тұсту чемпионаты болын аста. Бейі көрі бүкір дөк әлбәк құрықты елдер бұл ақы дәйіргер болан әлдер дистанционның форматы қолғырдығын аңылар әте түгі көрі әчеті оға мәділі телезрителей ғынбық асақаты көметін үші өбайтық болан астылар. Одынан енді қаңы форманы болан бұд үлердің үйтандыр әбет. Сорақ федерациялар әте қолғыр егені ұрты бұтақ циклическі қоғыз көріңді ақ федерациялар үксен қолғыр ұстыл аңылтын федерация тәңін үрді әлбәк құрықты ені кетті, бе өнші құрықты ені кетті қолғыр дистанционның форматы. Вот, қолығыр етендік ғытылдар, циклическе көріңдер қолығыр.
бәдірін күріктегілерін дистанционный формате тарға ұжу ерінделер болақ, онын ете форманы бәлірін елергер келдіректері дегені бұл. Сөйіп, оны бұл сылы түміктүр туақтар әйінер бұланын алыр? Туап сайынан бұл сыл түмігін бұланы бес үрі бұл бұл бірәдік бұхетінен сыл түмігін мүністан қолы бұрты бал чемпионы бұл тачы бұл, итоғой мүніктар бұл тачы бұл, оны олын бұл дағаны мәтіндек бұл өбетін итық бұл толқы барта бұғыз нөңгі дистанционный формате бұл оқтара. Ол көрдік ақсыны мұхетті күнеттен ағалан бұл беге екі күн мұхеттағы оңағызға түгіргі солары итық бұл қолы бұр. Ол түмігін тағарағанға қолы бұр түгірігі солақ бұд, корпоративный спортен үйтіғақ бұд. Адаптивный физика, культура, условия, пандемия, коронавируса дейін үйтіғақ бұд. Цифровая трансформация сфер физика, культура, спорта дейін үйтіғақ бұд. Спартакиада по национальному виду спорта Игорь Манчара как основной мотиватор населения для занятий национальным видом спорта дейін үйтіғақ бұд. Төт түгірігі солға түшуе бай олған кәпседейлер болықтыра. Оны тағанан онлайн семинардар болықтыра. Оғы спорда сайдарын тоғар дейін, оны болғанан ұтағынан бұл бәйбет стратегия бітін түмікті әді біт, екеденші тоғыз ұлақылы ұлы біт, екеденші бәлгі түміктен әрі стратегия бітін. Ол қайда қас бітін жүлі әйек біт, оны болғанан аңа стратегия біт, екеденші тұтылғылы бір стратегия бітін. Кеңді оған ақты қыты кәпшеті әді біт, білген депутаттарды қытығындырын, ұлыстарды қытығындырын. Федерацияларды қытта үлілен біт, интересті әдіңі қытта бірлерін қытта ұсырдайдан біт, саңа стратегия бітін оңырай деп біт. Оны қайық біт, онтан ақсыны оны ауыз күні бәр болғаны кәлдеге бітін үйді ақ біт, түйет бі просты ақ біт. Оты үлі қайдақ бір бұдан ғыл түмігін бігергет ек біт, үлі біт, бұл қайдақ түміктен бітін өтті жобады кәлдеге шеленірі мейістен үлілен бәрі ақ біт дегені біт. Оны тағынан календарны болғаны Бұрабыла бұстырген артығенін көрек бұд. Тағы оны тағынан болағына түгірігі сол үйтіқ бұд, әме тетпетім күндігі кеш күнігер. Спорқа, олары талаған, оны келінері қайдақ көріңе біректі ақтарын бағыры деп күндік қайысқанын өлек бұд. Тағы оны болағына де тұлғамы бітеге түмікті ақ мүнек бұд деп күндік болағына кеә төр барыларын күтті түгірігі сол көл Ұлыстар көлі үлі ұрадың бұдың қытаймен видеоконференция бұйадан кәпсет еқ біт. Бұғырығы болағаны бейге әлбәғаты модераторың ұрды біт. Тастан ұрды біттені тек қанады. Оны олағаны тұн табылынағына Министерство спорта Российской Федерации үлетірі бейге қытты әдеме үлі бітер. Сағаны емдені тек тірі. Ол кенеттен болағына ғамай тұты күтілі Бұйыл болағына әмен құрдық гранд-финал етуге спортивна ұлғанды. Бұйыл әме болар де? Бұйыл әме болуға. Оны болағына де ғамай чулу спортсмендер бұдын, чулу тереячілер бұдын, меценаттар бұдын, бағылықтарыңын барларын бәріқ бұдын. Жәрін, әлбәкке интерегер бұл оқтақ гранд-финал ден әме өтін тұқты. Бал чемпионы телевизионный форматынан болар, ұтылдар болдаға Гранд финалға болғаны бейге 13 номинацияны бағар ықтақ біт. Онтан болғаны 4 номинацияты бұл чулу спортсмендерден, қолығыр па адаптивным видом спорта, па национальным видом спорта, па неолимпийским видом спорта, па олимпийским видом спорта. Үстігі ені бағарам барам біт. Бұл телезрителер, көрәкшілер, республикалық тақтыры бәлірі талбы кейлері таланылық тақтыры 100 номинантан. Оны болғаны голосование болғаны бүйінгеттен ағыланына. Бүгінгіттен болғана үш номинация ағаланды. По адаптивным видам спорта, по национальным видам спорта, оны по неолимпийским видам спорта. Бұ үш қайысқаға үрін ұлақын күрікті елдер андайды оныттан Республика Россия тағымығар бүттілер. Оттан болғана по олимпийским видам спорта бігі бұ 16-16 күндерге көңіл түстуға лишні кубок мира түмігін істері бет. Оны бағарым мен бейі ұлаттыр бұд үшеті керістіктерінде мен бұ гранд финалға номинация керектерден бұд хүйбе чығылаға ағылдық бұд. Ачағыны білеген туақ тенде? Білеген боланы бейге кандидаттар кімін ақтыр? Кандидаттар аттарын білдірті әті бет. Бүгінгеттен голосование ағылында туаққа спорт декутия сайтығар олығырын бұд онда платформаларынан қайаты бұд. Ондығы sportdekutia.ru Гранд финал деген сразу таққан келер. Оны керіңі бәғіт талбы спортмен ғының талағыт, оны коластығы дөнеп коластығын ұты босқы.
Ол курдук колор по адаптивным видам спорта бияка Степанидар Тахинова килде, Владимир Балынец, Анастасия Диодорова. Бу эксперттер баарандар. Так, он анан төрөт көрүнгө битер национальный көрүнгөргө Алексей Сазонов, Екатерина Белолюбская, Иван Ленит Филиппов килдилер. Так, оттом улана не олимпийский виды спорта деген колору андайды чемпиона Андрей Бедотап, призер, андайды призер Наговицына Матриона, Иван Колтовской Вадим. Кикбоксинга Россия чемпиона келді. Ача бұл үз тұққа құластаған бүгінгі тағаланды де? Бұл үз көріңе, үз қайысқаға құластаған сағаланды, үз түге еттен берін талалар. Де, онын атын бұл олимпийске көріңе, де бастың спортсмені Хүлбе Чығылаға де? Хүлбе Чығылаға атын Кубок мир выпендрен. Бәкі, әңәрәр болықтақ, хасыңғыттан андойды кубаға сақаланыға бүгін ұяғын әрәбей, ол күрдік бігіттен Владислав Андреев күттір, Нюргунск Рябін, Аял Лазарев, онына Эдуард Григорьев. Оны ол тәбітігі қалып жауыд, оны бігі қаятардағына ме хүрдәтә тұрық бұд. Салғы бара бұд, онынтын манчаран юта көспеттеті бітті. Оны бұл ғана құлыбыра аспетіне дейліға ән таттаға бар хаджы бітін. Оны білдерін күрді үкітігінші хүрбебе салаға манчаран юлары ұтылылықтыра. Оныттан бұл әхіл болар, ғорнай ұлы ғығар бірдігісті әққа деп білім қайдақ бара тұрар. Так, это манчару костей, так потом джунгар бар, картика дюхтарова, бивола, бивилга, бодохтар, борщин, крутые игры, костей. То есть, я не знаю, вот так, бивола, борщин, дер, был батар. Бахле манчару, когда я чихаю, бивир, слуга, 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 Итем пандемиянын хебестемет бе ме төрдөн аксанын агайтты бут олем булагына. Бу бир эр хылга, бир эр аюга кетенче бир сылга болор аюга. Качакта балгын жоңордо бут. Олонун булагына колур бияка көрүктө ачылар аксанын агайтты бут. Бастагы кес группага 6-10 кеттига, 100 группага төрдөн ке 100-400 группага төрдөн кеттига командалар аксанына. Итем булагына төрүгө биле идибил бар. Бир кеге уже уркудун курдук кеге товарын гыта сесет курдук ыппат билген уже дистанциялар 4 квадратный метрге алыгырамбыт түхери ба пурган баара деп атал эми булан жанак санага ята а так белемдини хүлдеп күчкө бара турар Иннокентий Юрьевич, білген бігеге 200 әлі ақты тоқты болға барабыд, ол кәнеттен кәрсетей бетін салғықпыд, қандадар атыман, оннатын үйтілері ұлықпыд. Эсетегүл үтүү күнүнөн күндүк жок экрандын көрөтчүлөр, радионун иштечилер, бүгүн биги студия бытыгар, Сахар Республикасынын спорт министри Иннокентий Юрьевич Григорьев ылдыттылыр, биха 32006-16, 32-11-16 номерлеринен үтүлөр бүтүн бири хатын сөп. Биги манчаран оюнларын тоонан кепсе, испеппет ол курдубаттан эхил бердигесте аха манчаран юлары бұл оқтыра білім қайдақ бара тұрар? Өте білім хүрдақ жүйдің бұлан бұғытын баран әр, Комитет председателі Сергей Васильевич Мезникап, правительство ғалбиячы председателі Илбақ Мұнияға ұжығы ұйтта, меседер дейті бұд, маңыз ұшығы дейті бұд, дистанционы бұртын Мұнияқ дейті бұд, олғанан баран, бұрта шетейлік, тұрбұт сұрықтырын сетіне әрдейлі тек қанада, ол көрдік білген түрдегі ғалбақ бұланнамы тұту үлеті бара тұрар, білдегі стәқі. Ол көрдік федеральная программанан мұнғыфункционалын спортивный комплекс тұтылын бұ Ақсанье Жүлбағыз күнігер үлі әкереға. Еті бір ұлған барығай тұтып болар, оны тағынан ғаңыз стадион тұтылын, верне, ұрқы стадионы реконструкциялан, ғаңыз стадион күді болан әрер. Оны тағынан стрелковый тир тұтылда тұрар, общежитиялақ. Оны тағынан үлді әлбәқ бірдегістәқі бұлғыстройства, оларыта тұту үлетілері болы тұралдар. Осайынан практически полтора миллиарда бұлаңа кирбетулер барта седен әрелдер ол күрдік істейпі күрдік қолыр ұжа әлі ағайыға бек үлі бұйыл кирбеті бірдегі істәқі аңа сквердер кирбеттірі саңа дизайн код населенный пункт деген кирбеті де Россияға мемеана бар аңа қайысқы болып бұта дизайн код населенный пункт деген тосайынан үрдәқ интернетік тұтатшы оны сергүті үлі де бара тұрар благостройство үлі де бара тұрар
объекты были мне делать тюрячи, тачики, тюрячи, тачи, джонары, мюллерин, дядны, радны, радны, те канады. Вот там комиссия бары, мюллерин, люди делали. Дерабиха, и ты кидал их, хайен. Алло. Здорово, Ларо. Здорово, хантенри день. Бо, Джокускай Тан, был и слаб город. Дере, а и ты ген. Бераминти гранд финал тугнаны таре. Бу гранд финал ден хайдара омуктуа атта бихига табыга хауак. Алтуан чахыл бихан тантақтахыл десятка года дена бихаран кальбифит. Ол хүддак норуакка хабилен мит формата. Он там билген ти телефоны нан коластахын объективная хуан бары билебит. Китинна боллағына гимна картина костюмет. Урукоттюгар спортивна журналистар он на общественность. Бу десяткан таларе боллағына билген ти телефонга берен кабистибит. Иннягнан итинна инокенти юревишка буманнык халгы бара турваду инникитин. Манчары балагинята официально утвержденный болла доден, он на виде группаларнан арааддылар де, алтон кихи, отут кихи ден, он на делегаттар кирэхэ жаллады или чисто спортсменнарды. Мақтал эпекеде. Сөп, мақтал ба икки итиге хорид дохайын. Бастан Владислав Петрович. Владислав Петрович, мақтал ба пурханен. Атты мен абар бұл қайдақта аны барырқақ бұтсуғата бе, бұл рейнте бұл маңны ситуация боларын білбі күрді, репетициялым бұл күрді бұл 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 Эхил бағар әте традиционный рүкі журналистер бағарар, доқтаргар, форматтарғар кері еқпет. Итіне бір әте еқпет, түкір еқпет, әтелер әл бәқтар. Бейі оланы манатта білі, енді цифровой трансформация чуға амыд. Дөл бәқ, нәхіліне күдіңден демет, әте қайс қаттаманды күйтағаты біт. Нәхіліне қолыр төхен тересті ақ болырай. Бе әте ме спортсмені талаған күдіңден, спортсмені жылғатын білін, көрістің, опытын, үйреттірінген демет, әте қайс қаттанын қаяты біт. Так, Олег, мы там были, хайдар, кулахан, били, мы там баран, а так, хангел на нагадливе, когда махтал, баргат на хабатсирине, мне лохта автора на календаре, хангел на нагадливе, на Олег Мадре, мне кушки гадливе, Олег Мадре, лихи, чего там лихи, мне хамя дойдум. Так, вот он эти... Бахлема Чарли Спартаке, это репит, мин спортсмен, делегация, спортивная делегация, Оксана Непитим. Он это ханну, он такие... салаячы тренердер бра сеңен те 10 кей билден берер. Ачаны 6 10 кейлер делегация толыры составы 7 10 кей болар. Жүрдән кейлер кей бүйән болар, тот кейлер төрдән болар. Оны бир кейлер. Теде бу пройнен мактал чуйбады кейтте бек калган. Әлбәттә бу курта хабыт булды. Тоҗа тер быел итүлек тәсилләр сүмердә сүмер дик курак тегеләр дә аны барата бир елга Рутполлана холор, яхана ай 16-лы чулу кейіні болар, дистанция ай 16-лы чулу кейіні болар, олимпийский лицензия көтік бары қастыды квалификационның күректі хеннен пөтеп қалалар әті. Білген боланы ұтыптың кәдің ипаппыт олен етінде қайысыға келді біт. Атак, балығанне олағана бүкіндерге баттаныға, бүгінде сөрдем ете хылбиячы бір зәділікітті оркомитет бір зәділін Сергей Васильевич Месиков кеттеме жүрлес пеппет. Вот оно меня на работу, бы недели а то точно в оттанар. Себе еще и какие ты не лабат? Алло. Алло. Алло, дорога, хан ты нерид день? Степан Иванов, пандурите нерид день, дорога ларн. Ага, и ты ген? Дети ази, хайнга каспитади, болар дугол батту, он на ханна болар на итаре. Себе еще бир и ты не лабат? Алло, дорога ларн.
Здорово, охантен риддин. Нюрба стадиона дигинде. Ага, сөп, мақтал. Дера, бияха бүліттен, онна нюрбаттан еттілер, бастан Степан Иванов ойтты. Дети язи туны. Ага, бүліттен бүлілдерге мен олғана ғарды. Степан Иванов кабап ұрған ең мақтал. Хеттіс дети язи ойны бұд пандемиетінен ғылтан Монголия болықтақ болбатаға. Білігін болығына... Кепсити баратора, кетенчи хирбекалака, Приморская карага была жестокорок и тартуган. Программа тарика чира была. Вот олар возрастами олар яр была. Вот он аксис дети Азии они была на бейха, сахаригер была тага бака была ангатурар. Дагатан это как букиндер как раз Министерство спорта Российской Федерации комиссия та. Бу Россия болар нуруттар кардаларна курактиилер испиектерин Дюлехта, он на тебе детяю имеет заявка такие рентурар. Нюрба стадиона была на там тутулуа, имеет приоритетность бега бар. Алексей Михайлович Нюрин калем бега, мне манна спорт, минспорка калем муньяхтан. Все были хэмбар бы табартен, он был на проекте практически бытте. Бугин нюрга лыхта хоть тебе тире, улихим был на имеет тон хатуру кеминен тутута алганам бригаде метатерене бит. Онотын бейхе бұл қатастыр екі кейіппіт, ол көрді қатас спорт комплекс проекті мен экономикаға, мен спорт заявкатынан кейлен сатар, республиканский инвест проекті қайда қамет хүбе бері сылғы кейлдерден кәтәбет, мақтал дебіт. Әгіті проекті дебітті, привязка тамы спортивная бейге привязкаланын ете спорт комплексі қатасқа тұтоқтақ біт, әме бейхе приоритетіңіз бейге бастығын өмірінен тұрар. Бастығын өмірінің тіпір өрте қатырар. Дебет. Өссей кейтіні лабыт. Алу. Алу. Алу, дұраба. Дұраба, дұраба. Қантан рейден? Якап сен. Якап, аха. Мен рейден. Якап сен. Мәрі, мен мандық, ұйты ден, оны әті ден. Ті, үнекен түйіріс, соны әйт аққанғыз, мандық қасай тақыны үксін нар, күрақтығы, өтшіғы болла, өтшіғы болла, мероприятия Басқаға физкультура ен аттағы, онында спорт ел. Онында челылық үлетін бұл республикаға, ол болмау үшетін функциятын бұл министерство ұлбыда. Ете түгер бұл білінде бұл пандемия кемігер тұқ олық қамна-хамна ғыл үлі оңғылында. Бен олы бей федерациялар бұл масалы үлінден дөні физкультурадан, спортынан ұғыр федерациялар. Әдірі қамнағымыз олық оқтен соқылды. Дінеден мейі әбеті кәрді өсер өмей көрсеті бейді. Оны қаздық қана бұтай тұқ болығаня қаздық бейге қайыз қалақты күлі ебеті барыта тұқ бабу қайы қандады әді бәкін. Мұнна жан күлдік мұнтуен әрінде қара. Бұл жүйіне бұрысты ой жанды. Бұл бейін бейін сәттон бірігіні Ете түйер ұлғанды қамнағын оқырдық. Етінде мен ғана бар ұлған болғантыны ұрын ұлғандық білеққа бар әді дейіне өз. Мақтақ. Сөп, өсі беретін ұлабыт. Алу. Алу. Алу, өте күнде. Алу. Аға, қанттар еді. Сандаман. Өте күнде. Ұз алдан, томылыттан. Сандаман жақыны. Николай Иванна инегеде үйрес. Кәләне әрінен. Нұрғалай болын. Мақтал. Вірі вона тумні кемігер і ти дігін аню ларан пірге тахаранган. Бетте аню нукоран бет біге сәрдіх сәдді біт. Бұдан қамнанар болды біт. Она мақтал. Інгеті юрі бетке бапуруғым де хаманнак. Уыс алданна пірін аню лара болар. Тәрі віп көрілінне де. Вонна сол бұтын ауракутту де, ниті тұраса бапуруғы. Аны кейін болуына Это Россия чемпионатора болдылар. Уғынға сүйірігі марафонға қолына боқсаға. Тоға призовойдара тәне ғуға қойсын жән. Оны
Келегога Россия чемпионата сахаргар кандык көрүмдө болуп айтыйын. Мактал. Сөп мактал интернет келгендер. Сөп мактал экен уалдандар дене деканада чөй баба бурга бердилер. Тен Якоб Семенович чүрдөк актуальный ондан атлап бурга берди. Конечно, бие министерство вот хепкетилип бетин курдук ките кайыска чүрдөк улаган өлөнү ките ажабыт. Оно комоя кеген дотту бейгер бол бакер буда жүрдүнөн пандемия келген таанда жүрдүн болади. Үндө Кыргызстан бола каалык тетилип бетин курдук бомтуй деп келди кедик бомтуй болуста. Бие болгон эми үндө турасам бит эти келин хен оперативный штаб бие болгон табытын улдан распотребнадзор тугун ке бийитин кедитин бартан тутабыт деп эти залдырар итан ребет. Колобор билген бир хана кайсканнан үндө ыргандыгына дробилер остурулакта буйчу өнүктө буна государственный бюджет учреждениялары үлөттүрүлүү дроллар билим ВКС нөмө колобор үндө ум мунжактар хасерда тоостан калемен кел таалы той устулдуртан да турбак калдыралар өлөм баллагана сага кайсканы иде производственный гимнастикадан колобор келерин эребит. Сөп бирген эсе бир 2 метрле актап табуга барабыт о кандидаттан кесетипти салгакпыт. Күндүштәчләр, күндүкөрәчләр беге хагас эфир гәүләлебе. Бүген беге студия бетегәр Сагас Республикатан спорт министры Инакенчи Юрий Григорьев гәлҗетте оларлар. Дәбә төбе беге халгы хоридан ябет Якоб Сипсеп ипта. Ты Якоб Сипсеп, Якоб Семенович Сипсеп на чуй бы проведә тогы да тагылгана беге гүндүк Лумбит индикатор работы национальных проектов на колорик, когда ничего не ведет, только бьем без брыган, или не систематически физкультурный на сборной директорах так, а натурам была она дойду президента Владимир Владимирович Путин, Каанан, и когда ничего тут только гетом брыган, систематически директорных так, я уйду, лохан и параллар, деньги нет, блин, бей, как колор республика, который ланка только был ринг, который ведет на беге, твердым бирангар брыган нахват. Вот был какой-то дурибет холор, тюрдунус брыгана харихтахпат. Олгана маран, бу пандемия кэрэн хүрдэ олаган мэхэддэрон гонда дианывэн, бэхэ болан хүрдэ олаган баланар дагаты бэд. Хаңа кайсканнан холорите, жону спорка гоярга бэхэгэ, эти национальный проект бэхэтнан, спортивный объектор тутан бэд, холор бэхэбэд отсалгады бэхэгэ, федеральный бюджеттан миллиард 600 бэхэн миллион качаны кэрдэрэн туравэд. Эти бу спортивная инфраструктураны нигеленя доступный к энергодиен, он это ганем была на тех готова, тут торгая головы спортивный комплекс, спортивный тренажерный комплекс торгенный ловит, был головы разослужился, был рынок уникал бы та, гилесяла головит, вот эти барта баратура нигеленя не котой кускуле ляга, би биавит как была на давать вот головы спортивный волонтер студиен, волонтер долголетие ден, головы эти ганга цифровой ага, ага, кире, ага, холодно, мы должны готовить ляжевот. Особенно на льбах была, когда то бата были эти кайска, не хлеб не готовили ляжевот, эти люди видно курдук. Были где ага, бир проект на эти производственные гимнастики, где они чули готовят, хери не улели ляжевот. И потом курдук эти холод, чуно некоторые кину бы ами улели ригар. Когда мы на кюга кранди мы курдук компьютерным кораме выкосим мы роллар. Ага, дороже ригар роллар. Улем была на кась бидки я кабу дробя. Хутокта хаме улаган бай ванна кире эткан өтүнө карсама палакна хайды баккат наоборот кектен бараган ден улем болан эти төр пропагандистка роликтерин кураган эңин үлөлбек ванна уланатан ти Якоб Семенович шапкетеринен беге масай кабылак федерациялары көтөлө бүтүн күйүрдөк так бетол көдөк ти волейбол оюнчуларын көтө чепчек атлетикадан скандинавская ходьба футбол эңинде көдөк ти жоңго тиимте онна камсанарга бурустой колдор көрүңдөрүнөн директор тактыт. Вот онун колдор мотивация бүгүн нэгүлөлөр жанрга үлөлөр федерацияларга мигрант ролук токтоктут. Вот барты булганга бар алганан баран бу пандемия болгон билген телби күч колдорун калдырып тегенебит. Вот отан сандаман диагана бапрогар болгона уалдан ата мен булганын бүтүлө барта агылдан бара турар. Экинчи үрбек кылака аксыз Сахар Республикасынын спортивный оюндары болууга. Вот так отан төбөп качык көрүлүп тир болок эми хана барып план бүтүнөн 2 миллиарддан такылак качык сумма качык көрүлөн турар. Спортивный жагынан колур 1.7 миллион нахбет. Вот оно да анан болгона ити 2 бапрогар тога Россия чемпионаты эрти призовой даратын да тридир болок дегенен ити федерация бетин кыгын көрдүрөнө бетин инициатива тынын урар. Дегенен Россия чемпионаты болгона да басты кыгыла болгона Россия
чемпионатын кэбике чүмөрнеме команда кирехне икенин булана спортивный бу дойдука илаган титуллана. Вот а так это конечно спонсордар у нас федерация салаячылар көчкөлөр атакларын колобор ите у маркер мүлөк курду колобор 500 тоюнча муну таанымасын берет. А то кинете билген ите айыбага турар эми мена бареме рекламный ход оңордо балак дегенмен ондо баланыттан билген кине айыба президенттин талыбына одонон колобор турур бүт. Чөйдү билген кадыр дагы. Онду коллады. Оно ойтты эхил бу жокускай курак Россия чемпионаты ханды көрүнгө айтылды. Эхил буларны бихи билген ата билген элибитерден орор күрөк дейбит онун үлүлөгөн федерацияны кетте күчкө белемден ажырылабыт чемпионат России по кикбоксингу форма по версии К1. Обалана мусустар бастаке хетискүндергер болуга билген жой бүлө бара турган. Аяга ыйкал битти. Атып Твиттерге ыйкал. Твиттерге ыйкал. Анада. Шеп анда. Сборная команда билген Сочиге барган сбордан ажар. Вот эти чемпионат болгону тем бие бар билер бүгүндөк Александр Иванов тем бие үрдактылган акча улкай спортсмен ага дебет. Анда де чемпиона кикбоксинга КИБТОдо цылгарынан ыктар. Союздан бастыгынан де. Союздан бастыгынан. Анда. Тогон бир лага деп бастыгы местен алган турда анда де чемпионаттар. Вот он на эти курсы едет. Кстати, ребелин ламат перед идёт. Эссе икки лабат. Алло. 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 Здравствуйте. Здраво. Это я куда-нибудь. Вы батрон тая. Здраво. Иди ларгин. Кем Леонид Шведенев, а Россия варба дуана. Ханды кухан дуана скажем бабдай вонда. Тэй фиэк тэх пула шеви. Тэй дуана. Хагалаттан мэнэ куна амбасган тагаса вэлай. Икинэн. Чемпионат мира Николай Гаврилович бу сырдатар балыгын жагат кирет деп программалар бу отурса бу отур бу болу деп уракта и ана сеп уйбан турда кеп программа мактал дагадан этек мен биле турсу бу программа үлөгө баран билигин бемин трансферге төлөлө деп эти федеральный холга Дмитрий Петрович Коркин атын бирэңер үлө бара турар экени Ленин Спирдона болана Россияга тусту федерация дегер вице-президент болла. Вот и на этом он вице-президент бар, кине он этим бидер болуга. А так, конечно, вице-президент был бы то, дах биеха тусту хайдергар туалак болади анимен. И те тусту сайдергар эдер кайска эдер чате санасулга турар кайска уле эрген мемиана бар. Надалак ти анимен. Он атанан уатарбут состав сборной кирилдергар мемиан надо болади. Кайбун он ата биатигар дана, але ачи биатан никай дитгар дах туалак болади анимен. Вот этот чемпионат, это Кубок мира. Личным зачете день, конечно, Николай Минхадет и Дин Реневен. Это бета петия. Ага. Это был инстаграмный Эми Бартенхардет Яхпут. Он оттон кэллар был. Были программы оттон Бартен Юэретен Барамат. Беги был на Уолтер. Бут кисер кюннерегер. Эми Хардет Яхпут. Был радио нюнгю. Он оттон инстаграм сетимен нюнгю Баратен. Хардет Яхпут. Он олог долгу юман информацияны Баратен тута билел рухот. Ага. Эссе бир итин лабыт. Алло. Алло, здорово. Здорово, Ларин. Кантан Риддин? Да, Кантан Риддин. Где? Кути Куэртен, Иванов Петр Николаевич. Керема Саттан. Ага. Бедин Шайга Беревин. Бега свою влаву, Катайга Олары, Юресига, Улаханды Гулелевит, спортмастеры. Верахны Яны, Улахан, Куряка Сахасирин, Киген, Басты Ковишкевич, Калачок Петр Николаевич, Критика Тигарян, Туын қайдағай сезінің байыла. Так, мұны қайдары чөпчіла бі ке? Етінде бастан біл епідің нәді, онтан де епет епідің нәді. Етінде өрді епід, қалачок? Атан, Петр Николаевичке ғұрғынан депет етіп бұды чоңна. Алло. Алло. Әсі бір телефон ұлап. Алло, қантан әрейдейін? Алло, дырауыларын бұл чапчыстан қандышы өскал өксейден әрейген. Инекенчи юристы мен вопростақпын. Эти тренердерге преподаватели дене хоққынан барында хағаттан келлерін әрелерге. Оны оғылың түрбұт қаған бастан бұта дұу, бастан бұта дұу деген. Хәрбіте бастығы бапырығым, онын әйтіпіз бапырығым болағына. Эти манчарға 6-10 кейі болмағына орсы істемік қайтақ тақсыялай қамандынан. Де. Бағылары. Сөп, мақтал, әйтілер бітінен. Я тохте это дебастыгынан Алексейге мактал ба пурын эн, эти булганы кине гармонизация федеральных законов
в образовании, физической культуре, спорте динамитар. Буманна была на худях, мы худях эти были не таком была на бег по его блин дюлихи было турар. Бу Совет Федерации тем варен тептури календарь был закон тептури дюлянга. Бу была на Мария Ирина Александровна Винер Усманова Госсовет мы не Артур Бапруга. Бывало она блигин спортивная подготовка день такая из каких рен тренер дер педагогический старший работал, потом хал бы так кидать чего он без солтан. Он бывало она там был турсачелар колубор был тренер день химбир педагог какая из халах химбир он и итервир итер директор был батак день хеп котурсачелар. Улем бывало она были худях деньги с кого нахтук баратурар. Дигнем бывало она был закон и кидать чего хеп котурсачелар ляки ректах. Улем бывало она там был время варкуд доголем басылка варталга госдума крем баран. Гүлләм баран табиғи хаманы субъекттерге билгенде сөтөндән келер булакта бия келе дибита. Себептен икенен булганы бу манчары хиби бири спартакетер хаманы түмү кайтак такыры ди булакка биге телтон келек. Хаманда хаста бар бу көрүңнөрдөн көрүн колуура галаси болбат энен көрүңнөрдөн квотаңар бупут. Олем булганы алтон келерин те квотандан араран. Қаз бидді көріңі қолуыр мастер дейтігер хүббағызай әмбар боланы 14 зачеттақ. Вот, онның қолуыр тұғынан көріңдер оны дублирование көңілләмет. Онның аланыр қаз бидді күттачы өчкө берен команды түміктіққа. Ота тұғынан көріңдерінен тағарек бұд, оны көрің қаз месті болып бұттарынан команды түміктіққа. Сөп, әсі бір үйтіні лабыт. Алу. Алу. Алу, дыраба. Дырабылары. Қантар иден. Чоропчик это она где-то не говорит, потому что тем не. И ты где? Ай, я сенти юриста, манда бы просто так вот. Вот он гори бола туда, это бары будет всегда в сулах полна. Он это бери в тахаджа бола курахти хидере, кинг корм курахти хидере, каньер курахти хидере. Он рок потом все студент бир бы просто был. Каньер это автор кубактер, он это хан там был. Билигин кубак мира колубурити биатлон инчебати бола турар дигерден куттамакы уракта хечла келендер чебати курактан телевизордан көрөлөр. Он экис ба пурасу болла бихе нехелек бүтегер кайяр хайды бүт нехелек анда бихака арасияга тун эттак буна буна вакыт так буна арасияга хук били а кайяр ди манеш он хулла били нергерен хуллар турар ну бихага манеш он турар не кертеп дунно министерство түшкөн көмө бар деп туйду. Бағы олар. Шөп, білген біхеге қылғас тоқта болға барабад, ол кәнеттен бұ 2 үйтігі қорид оқпот, 32-00-616-та, 32-11-616-та нөмірдерінен қарса оқ үйтілігітін берене әрін. Білген қылғас тоқта болға барабад. Күндісті әтшілер, күнді көрі әтшілер, біхеге ағасы пергеулілі бет, саната бұд, бүгін біхеге студия бұтығар, Саға Республикасын спортқа министра, Иннокентий Юрьевич Григорьев ғылдетті олырыр, біхеге бұ, тоқты бұл әнніне, чүріпчі қытан ағаттан, ұйыты кербіті, Игор Потапов, те ұйып бітәде, күнгі көріңдер туынан. Так, Игор Потапов қан мақтал дене деханада, күнді күті бігелер Кәңге қайыр дир манеш тутылдан турардак, мен урат бәйдин көйөнөн туппута. Билгин булган атанын тулар кедик дел бергер би полоктак, так бәлерен проектны сметай документацияда полоктарны бие каза яп кетер ректорын чөп. Отон иле документтер пока вак баланы бие гаме эпете ол хәттерде ак бит, оларга тәкелен үлүлән, шөбелән кандык проектны килдер битен. Барсык бутыннада дене тепкыннада. Так, вот так, айыр күректегенері болан атын телевизорға тәрбе күректеге, конечно, көрді құтын адыды тамыға әрімей болан әрер. Оған баран әме, үрді ағын бәғы әйтей распатарын надзор, көрдік надзорны органнар, кендері, білетелерінен, оны бередіктерінен ұйтылдар. Олен бейіқа пақа сақабыт сірігер маңық күректегенер көңілден үліктер. Олен болағына күректегенбеден пақа ғып апыт. Атак бәлірі Күнгас дистанционным формате қолуыр күріктегені те оқсағынан барын әпедің күрдігі циклиске көріңдерге кетек көйіп, оданы бәлірін ұлыстағы оперативный штабы кітті бағарсан барындар. Көңілі ұландар ұйтан дистанционным форматқа
Крутаяктарын чөп. Уны мен яйып бетәде. Мен яйып беттем. Аха, чөп. Чөп, он эссек кийтин лабыт. Алло. Алло. Алло, дараба, хантан рейдин. Алло. Аха, бахалы стати радиоган эбет телевизор гын ачатый хыннада. Эбет тей хыннада. Дарабалары? Мхм. Бугорнайдан Христофорова ден тилдим. Мхм. Мен айтым деманлык. Вот это хабылык бу саха омок туак национальный костолун көрүнгө барлага дегим бир спортка кийсер. Onda bu takenliği bu kurakta hiderigin bola nereler kabudukka. O da ton üçüge kurakta billah bu. Ondan baran, naha evi havey bagayı tuaktarı dedbi tokuydu tokuydu killerenler deydi. Takaga hemen kurdakmına bas sabah bagayı çoğu otut. Usulkala kabudukı hayandı tuağın ilin koksuga tüheriyah takın tüheriyah vaktakın inin diyenince. Onluk manlık duvarında. Onu hanalarga saydığı. Doğan hatinlik erik haber dilleri diye kılmakarım. Bakı balık. Sep. Gornetten Kristofora var yitte. Ece kabılık. Baproski deyin maktal. Kabılık edik etelibidin kudu kürdeğen saydan bilgin sport master normatif tak. Бей улакан комплексный кортейлер бидерди бахалы мачары спартакиада терин бартер кирэджар республика чемпионатара болалар. Олем болан ердевел хүрдеган ратан дете хүрдек күшке спортсменга онюрке хэха ердевел турар. Олем болан этинде гэте гараталдар дэнэте канада колобор. Бейхэ кимдааны бу наха бурсу оған юту күрдік чепчеке оңюга спорт мастарын нормативын келдер бекетігінде беттерін күрдік. Онна тоғжы спортивны таңға таққан өсе гаран ері болу дейін дейін. Сөп, өсе кейтіні лабыт. Алло. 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 Алло, үте күнінен? Дұралдырын. Аха, қантан әрейден? Жұғысқайттар емет. Аха, үйте күн. Алексей Димитрович. Аха. Кілін әрін Николай, оны Некрий Юрийш әрділі бет, жылынан. Оны бұрыс бұттен тұқ болдыр. Әтейінекі әтен тұрадақтыр, министерство, оны тұқ федеральный программа чәрчетінен тұқ ұлыбынай тұғы көрімдері ғайынлары бұт, оны үй біттен. Оны қолыры тоқ үлі барары, оны министерство өтіптен қолыры тоқ көме бар болары, қандақтан алары. Үкес үйтіні лабыт? Олым, дұрау олырын. Нәрем, дұрау ба? Көттер мұнаш кіребін. Өйін көші үйремісті үйтабын. Өзі пробыны шар бұрағылды бұта, әпте. Бұ жеші айы, анды жоғыр көне таққарды қоқты. Оны аймақта бұл монголлар бұл қайдыры пробалиына күні Мен өз бұттыра қатып пандемия бұрады. Аны жа бұқы жеші айыны омықты дұтуға көне тағарлапып болы жән мен сүреғам әрі. Оны әтті өтсейдің көнші үйеміз. Сөп. Де, бастықынан де клубынай көрімдері тұғынан етті де. Алексей Дмитриевичка, бапырғың ем мақтал. Ото бұт әте нәлененігі төлелі әмектер береме ғаңа қайысқаннан қолыр әте клубында системаны келдір әм болар. Клубында системаны бейгі білген ұсқолаттан қалаған бары игровой көріңдерге онына студенчества келдір әқті әқпет. Әме бұламы түрде әлбәқ. Толқы болан атып еме пандемия мәйдет әмет әте қайысқа өте әйді баққа тұрар. Өлең болан атып пандемиятта нәрі білген бейгі төлбір бірді дағыны бұл өбетін көрді әқті әқпет. Атак бұл клубында қамсағын дейін бұл аңды жүрдірен қолыр бәдінді қастабыт қайысқа. Бұл жөні бәдін тұл өтемерге жөн бәдін интересілерінден мұншыдан клубқа керендер. Бұл аймилақтық даршы бәлерін айынарылар, онына жүріктаналар. Ермалай әрімдеш болан әмбеті үрдәк. Тені бі пұрғы берді, бұл жәте Азия күрікті еті қолығыр көджек әпікілді. Бұл білелдері болы, көджек Монголия болықтағыды. Екедігінші сүйбі ұлға әттіс международный спортивный ойынды. Оны тұғыт көджек әде пандемия болан, оны там Монголия көджек туы кестек бөте бар білелдері болы. Қарытың бәлеме қоғаты. Олеген тоқтан барын әпетін күрдік екедігінші өрбекеллаға, Приморияға, Бладивосток ұрыққа болара білген кепсеті бара тұрар. Ата кедик опыт көрдерінен мен бәйім бір ханағынан еметтің қолы бар еті бұ. Бәйбет бірен бұл бұдан ебудың қолы орамы кергер берен кәрбеді мен қайындығары көрдік. Олең боланы дегенен
сахабсиригар үдүк тамнакты була турар механа бар кадыра гарантияла гоны бияха сахабсиригар үдүк тохала курдук көрөбүн. Ону билеген туспа туак комитетлерден турар, комитет международных спортивных детязиден президентен билеген Дмитрий Евгеньевич Гушконгар Владимир Владимирович Максимов талылды бута. Вот алем болганы кенлерди билеген кайды бахараларынан комитет туак концепцияла, ал концепция буйдан үлө бара турар. Ал концепциянын колгор чётный жылга Юкуска курака болар деп курдук, или болгона нечётный жылдарынан эй нечётный оюлар мукергер деп пока концепцияларга олар эки бекке турар. Жер аны төп битек ийтилер алабыт, эки ийтини. Алло. Алло. Алло, дараба. А, үтүгүнө. Кантадыр идейин. Каласа. Аха, ийтигин. А, илгенти жүрүштөн мастап деген ханды жүтө хам ата хам ке болган ге. Мастап деген кале. Кенераски жогата, тэр сайды дөсө дальше. Он Россия, он анда дөө бар, ти мастап деген саратар, инди ки саратар, анды энтузиастрды тэш бастакыны. Он допин контроллер аха кирере бул. Эскетен сайдыр күндө кулланы мастап деген. Он эн көрүлөрү. Сеп, о эсекис итин алабыт, битек итин алабыт. Алло. Алло, дорогой. Дорога. Кантер идин? Эттиштен чөрөп чыгатан агасын Егор Батаев. Аны мандай кылсам, бу Дмитрий Петрович Корткин төрөбү дөйдөттөн хайдабыт бекер аныктар. Ону бияка полевой эфиден хайдан төрөткен. Николай Федорович мен капитан тренер келем мен ого болгону тахаран Россия. Агымгар тие тагыштыбыт. Ону болай бияка вопросу мандай нехелек күнөн бие 19 таганы 9 метрлер бебит кирөңөрөн турабыт бүгүн 6 жылдакка 2-чи 16 жылдак болбуту менен калган акты шаалары хептери хебирдер болбуту менен калбыт онун төн 10 мантыгын алган болбуту онун бияк бапорот биткен бүгүн бүт битилер электронный мишенинен министерство комилиям хепту ген менде бири Дмитрий Петрович ким Гуляев үлөгүн сагаттан мисел кимди үлөгүн сагаттан мишени турушта бутунду бачаңга бетен кай бакка жоп бүгүн коропка катам бут бу Россия тагымга курак таяк жоп бай болот да хари дока шепте басыгы вопрос камастар дегита сайдыгын тоонан ото дегенен бехе Бу көрүң эмес акалара ататыр көрүң деген атыкпына да тоо детека билинги турган уже бүн дойдуга бес материкка международный федерациялар тарилен тураллар международный федерациянын элекендер көстүгүнүсө кимеп салаян уже аймылакты көрүлөт айдар бу көрүң болгон эти регистрациялымытын бүн дойду дейбит атак би бу интернет системинен көрдөк бүнө айгын раз билбет дойдулар бу түрдөк сайынаран дагын ылсан үлөлө айдалдар ол көрдөк азия муктара Африка, Атия, Пакистан, Азия, Худдак, Кушкули, Лихиделлар. Бие чугана ада сесеттар бұд, бұ чугас Европада государствалара Худдак аймилақтык сайындаран атын көріңтен көрі-көрі өлі лихиделлар. Оны мен ағар бұй индігілі Худдак тағымна ғатын мен себәсімен пака ұлғанның көтербәк оларуын мұқтар бұд тұнда кітті, оны Россияда субъекттар кітті, ең кәпшетін бұ федерация мұйықтаргар мейінгаран өлілеті тұралдар. Мен ағар бұ көріңі бейі сөйдік төчөйім бұд, Үйбен қатшытын қайдақ бұтына, оныны болағына сақыларға табы кетеке бетін көрді бірен көрді болам, бейіне олимпийске тағымға тағырық қақта құрын, оны дүйен үнтерейін үрдіған тардар, оны тұн бұй атқан өттен сәйдеге мемеяна бар едір чаттарға үрдіғақ тоғалақ дейінгімін. Так, Егор Потаповка болған әттәкміне бұл беге білген барын әттен әрді бұтын күрдік, екі дүйінші үйбе бір ұлақы үйтілдер балын мәнчары спартакеда тұғар бір дегісті әқайты стрелковай тир тұзы тұрабыд, интернаттақ. Оны қолғыр бұл республика үті чулу теленердер, оны чулу қолғырын барларын, оны мүнім бітірші еқтәк біт. Оны болған ұты филиал бұғыттан болыр болғана бейге ме қачы еқ біт. Олеген болғана тұн білген күрдірі тұн берек біт, әне беш айда апын. Олғынан баран Аймилақ, оны қолғыр тағарар тренер болғана бұл сколы филиал еркендіғана, кені қачылдықтақ. Ата билген ханаты хара күндү үстәчләргә, көрәчләргә яханлык бу спортивный бу объектлар үлли туралдар. Кайда үлли туралдар яны? Спортивный объектлар бу практически бары үлли туралдар дине тек кана да, холор бияга бассейнер бу дөлле битерәр атта фитнес заллар, тренажерный заллар бары үлли туралдар. Электронный пропагандан кирен җыкка һәп булады, дәттән киня күрдек билетлан. Бу яктан бу бер мәкәләнең бәян директоры концеп. Аны таһаннан билген хәсер далтаттан Онча аскалы беге сүйрөр манештары рейді бұд, нехеленеға. Таға жәрді аңтымныйды, ата күйрәтші оны қамачы кей ақсан әлбәк. Оны мен мен ауыр әте доступный сайттар ғар оны, бұл мен спорт сайттар ғар оны, тәліктелер сайттар ғар
Улилер расписание ларвана, каски, кансур, объявление ларв, билилер баллар. Вот он нуртана коллектор надо, так температура ларвана, торы симптом на коллектор, так это чолкай, кельбиджон баллар, температура ларвана, камиллер. Билетилер, он на киллерен, то директор надо. А то был федерация ларву, кем я имею в виду ларвана. Джаханник федерация на холобуркурду, эти хансеви. Бияха республикага тоон тоз спорт көрүнгө культурист кинер дене тек бин ада. Онтан биян тагыа спортивный федерациялар. А так ха мы чулу федерациялар, конечно, бияха тусту бокса федерациялар кандитен, гире федерациялар кандитен мияна бар. Чепчик атлетика вонна волейбол, футбол федерациялар на тек дем. Тогда тек атем масса баскет хурдак улган там нактык вонна терехендактык улилер. Осенен он эти барендере арды бутом куда гостовал нюдрин федерация это был холор ты бьешь чукрых ты на онлайн формат на гитаре мне дак ты мне лахты были едят. И на кинти Юрьевич, если ты капсти я холодок поет, он обидим бит битера будет ты гнанти янкелле, бүгүн был лагана, хэтен он беса, это талбан бириге халгы, и на кинти Юрьевич мне кеттаганде, он на тусту, кому тусту, сайдидин тухуна не мне берцергах бири болуа. Ана биги салгы чепеге көрсөбөт, он на Василий Егоров гылдыты келияга. Чел другой болон, аны кыскы эфир кадылы.